Nebiro kinsana cyabere cikuranirwa n'ebyombe biriya bya serikali na biriya bitari bya serikali igoro yo kubora kwa mache na bayigo kama gwechindo cy'inyinge yantu arasingura amanya kofi anyora busha teyo acha enkwane yiga teriye ya Butambe asaba menyi bekenyoro ya Kenonga imeya Nyanchwa county ya Kisii aruete aseri naime tokanya connect kanya capture ono gagoja direct adarkinya kuberi abana bakunywa maje byuka aruliro iga Kenonga orosana nemete na kyo omusingi bwako bawo kworo choro iga nabo yoko bawo kwa macha yabeire kagokonya abamenyi abange omumanyi bo obwagachi bo murobiriyo iga force of gravity nigo akweresera buna okoroisibwa kwa mache akinonogete kurwa ase orochoro iga nechinga kiechiga negetambagoro kyabeire geko kyabange sina ringenkalia sina mete seskimwalia kale na rudi na basungu barosia maje asakuru kunyaronga panyangiste pakagaja mate banjenga tuaro boronga birangara jibyo ngajanga ngusabone ane ngaranga dina koren konya bande bone na bongu zita bakunyira bakaisiku kwagachwa kwigitacheke ni gokogokonya abamenyi na abanyakenyoro na ni gobo igo obokonyo boiga wabanyorire aborokiwa be skuru ya Nyanchwa preparatory ngina koren konya bande ngaretanya nona linya nonde nyanjuga abateriti kamba assist ko bakonya maje mu basako cyane kakora maje nanda maje atandira abana ga bari bitandika nanda bari skuru ha because maje atayi ngabateria maje muri maje gari kuru getiro yoro kanya barose maje agrat amajo konyateka aminyoka busata nitumeka stima nitumeka gento kende nyonzi pakisimotaki baganjira Fanyandiri umanyi muno igabanya ko bogo tumeka asichinse mochinde iliyo korokya obuya bwo korosia mache gutera force of gravity kango okolerera mache tikoli gento geko bawo ase omochie nabo igo county bune ya Kisii urari bari gutiriwa Ribotegete mama Lieutenant Gilbert Kobi